APHLC Central Committee Youth Wing atum pen chepatirpi ponsi Save Karbi Anglong pu alamthepi enpon pen bike rally kapadopon aputhak West Karbi Anglong District Headquarter Hamren arongsopi along anta kapele dam pen alanglitum akemang aputhak pherangke athengno APHLC Central Committee Youth Wing achunbang Sarsing Bey pen lamthe jaitekang alamthe ke lapuson henlo. Non kevangji MP kilik ahut J.I. Kathar aphan kosonsi kapehai ponji ma pu alamthe Karbi Anglong arat aphan than pachini tekangsi puthot Hamren arongsopi pen Langhemphi Khanduli an kapele damthuji aphan pangnothu. Hamren pen Bidaram Engleng reports, Karbi Daily News. Kedamtang arni ahut tame laso asai dingbom ahut thanlo. Alangliphan BJP pen candidate paklanglo, non MP party aphan. Arjulonglok pen itum ahin ke ning aronglo. Ning arong atheke alangli ke ta haiheveklo lake. Athe rat kari-ek tang amonit. Lake alangliphan kari-ek ke lake la non MP anghoi lo, atike longle aphrang alangli kari-ek. Athema alangli revenue in charge ke dei. Revenue in charge lo, alangli revenue in charge kedo un ahutsi Karbi Anglong arat atum ke patta kelongle nailo. Patta kelongle hangjolo. Ante patta halo ke kethirthip aphan ke. Nangli hem thikup alongli ser anghoi le nangli ser anujok le parjap seta alongle jongsi patta ave pulote nangli parjap, parjap jongjongji. Ali aveji. Karbi Anglong ser anglong pu abang kadokave ta chini. To bangso ser anglong itum kedo Karbi atum jongsi inglong khei si apatta ave te itum kopi ali. Lake thang ali dei. Laso patta kave pen jongsi pini encroacher dopiklo ke. Angtan kevang keche itum ta nangdothiplo ke. O longle kejoi pusi abang mathalaplo ke. Matang dothiplo. Pini arni ke chiplung sungkrunglo non ta. O sungkrunglo la. Lasi alangli ke patta kipipe ta isi corruption kethenailo lake. Patta kipipe ke corruption kethenailo itum. Lasi lake matha peme nangji, lasi alangliphan ke reject tang, lasi non MP ke alangli kehaiji pu ke lake dei, lake alam ta chethan nang nangji. Haiheveklo alangli ke lake, ahok alamlo lake. Lapen langdam sena alangli ningkan kep EM keman, Singhason constituency EM alangli. Revenue in charge. Singhason homosti nangtum langdamnon. Tovar ave, school ahem ave, pen ke 90% a-Karbi mate inglong akhei aphan kerengji avarsai masi pipe, mat plaster mate inghan me kim ahem loksi kedo lang nangtum langdamnon, rak thangthunglo. Tovar ke lake kejoi nai kamlo dei, PWD department pen la kadokave alangli scheme alangli ajakong pen lake selam un lake. Seta halabangso tovar nangtum langdam theklongji, monit kechelat unji ke aphi alamlo ingnar an chelat un-e. Lapuson atovar. Tangte mathana, ilitum mathani Karbi Anglong arat ta, la tovar ningkon alangli selam thekthe le, alangli Hemprek van thekji ma. Alangli la patta kejoi ke akam ningkon pi thekthe le, alangli Karbi Anglong arat, NC arat aphan Hemprek van thekji ma. Hadak parliament along ke bang 400 sose MP atum si dak doji, hadak IAS retired officer atum saide, IPS atum saide, PhD scholar atum saide, thekser thekser atum athengno, alangli arjap thir pen Hemprek aphan chedan hai ma. Chedan hai alangli ok chepakleng lagi. Non kedamtang ahut social media athengno alangli non adi kota kaju ahut alangli Hemprek vanji pusi dei. Lapen ke Sonia alang pu do non thuke alangli haivekji pusi alangli lam chak chini. Aphrang pen apar ta nonsi ongmu choji pusi alangli. Dak aphan chethan dei. Paham sena alangli Hemprek vanji pu konat kematha kopi ajakong pusi alangli kening lo. Dei. Konat penlo, hela, amu heta pulo, patta nang chipi thekthe, development akam nang klem thekthe, pulote Hemprek ke aphi alam lake. Lapen alang thalang dei, alangli haiji pusi chipi dei. Tolapa haiji pu alangli rap hang pamanghu lake. Dei, kedamtang apar alangli ongmu chot ahut pen hai pu. Alangli aning kechethe ke isi ke. La ballot, la, song bai EVM machine he. Alanglitum manipulate kuri nangji mene pusi alangli matha lake. Chonghu longji bon, la, rigging klem longji bon pusi aning kechethe pen alangli kam klem. Alangli tangka do mati dei, tangka pen nampo rigging klem longji bon pusi aning kechethe pen si labangso alam kene. Seta netum APHLC atum chinilo alangtum kosonsi rigging klem ma. Non atum ke nep check po, majok returning officer tame. Majok polling agent nep check po netum ke. Pen netum chinilo alangtum konatsi son akhei kam klem ma. Nep check po, klem unir bolang netum. Hala masi ning chethe ke. Kedamtang MAC netum si hailap ke lake. La alangtum chini pame lake, netum birta long pame. BJP along kedo atum an netum long manglalo mati. Nangthanlap non ke. Keklem vekvek netum nangthanlap arlo pen. Lasi alangtum konatsi keklem ma lahai asai netum chinilo lasi. Non adhu ke alangli labangso rigging klem longji bon pusi aning kechethe pen si hai ningje. Lapen box la longji bon pusi aning kechemat hai dei. Laso aning kechethe pen si la kaningje lasi. La kelonglelo lake netum thangthip non adhu ke. Ajat pen non netum ke non adhu ke la alangtum labangso asai ke keklem longji. Tangte non la INP ke lake lamchak jongjong akam si klemvekji pusi alangli lamchak. Lapen alangli thekser abang pu apotsi lake rat ta chinilo, alang ke kelongvek pusi, netum ahin pen netum aphan han paklarlo. Lapen alang Sixth Schedule aron ateng pensi Karbi Anglong arat aphan, mati Dima Hasao arat aphan, dak Karbi Anglong arat aphan especially itum Sixth Schedule aron ateng aron selam si separate electoral roll labang ke klemvekpo. La kichi aso don voter list pen amen kangkan asai klemvekpo pu alangli nangchak kipi lo. So, lason athaksi Karbi Anglong along nepotism thepik, amethang non kedobom arleng kethe atum, amethang aporial aphansi contract punon, sakuri punon, ason tin amo tame ahim asok ni chelang chot di latum. Lasi lapuson a-culture ke alangli pivirdetji pusi alangli pulo. Labangso alar ke alangli kadokave aphanta equally si, kadokave kenangji a-facility do-an, sakuri punon, contract punon do-an tame alangli pilapji pusi inglong akhei aphan pilai pusi alangli lamchak chepilo. Lapen ke contract atum do-an aphan seta apor ateng pensi alangli bill tame pilapji pending de. Lapen la lo kethan abang atum aphan teacher pen punon sakuri klem do-an aphan sitame salary tame pending de, apor ateng si alangli pilapji pusi alangli lamchak chepilo. Karbi Anglong arat kereng ta lahelo pen de pin. Lapen adui ahoi border abang ke alang thirthip, lapuson aron 1951 halabangso pene ateng si alangli border tame pathirthippo pusi alangli lamchak chepilo. Alangli ne klemvekji lapen klem un pusi lamchak chepilo ke. Ke lahelo itum kenangji ta Karbi Anglong arat ta. Lasi labangso alam pen apot Karbi Anglong arat aphan lapuson alam chak kimne ke pini madu asong japo ta avelang. Laso pen ajoksi non Karbi Anglong arat thurpaklo, inglong akhei anke nelitum chini ateng pulote 80-90% ke APHLC atum si dolo. Lasi kevangthu parliamentary election abang ke J I Kathar sure 110% itum kehaiji ason angring do. Labangso Lok Sabha election, parliamentary election ke itum aphan isi kethedung election lo lake. Athe Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat ke lake itum parliamentary struggle. Itum arjuding klui pen Karbi Anglong arat akemang ta hemprek hala. Labangso hemprek kangthim pini arni itum longlelang. Ningkan 72 pleng-etlo. Political party ke vang-ulo. Pen dambomlo. ASDC ta ruling lo. Rat aphan nangthanlo, hemprek amen pen rat kintu tumlo, seta rat nangchongkidet. Lason lasi Congress aphan meji mene pusi Congress anta itum pihailo. Seta alang nangchongkidetlo. Lason lasi itum Sabka Saath, Sabka Vikas pu Modi kipi pen ajok. Itum aphanta hala Rajnath Singh tame nangchaktekanglo. L K Advani nangchaktekanglo. Lapen lasonsi Amit Shah nangchaktekanglo. Malai hui pen ajok rat atum aning kachethe dolo BJP aphan. BJP kedo arni ahutsi itum la hemprek longpo bon pusi Horen Sing Bey kehai pihai dolo. Seta pini ningkan 10 pleng-et aphi ta itum aphan nangchongkidetlo. Lasi nelitum Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat kadokave chingvailo, non adihu komatsi itum Karbi Anglong aphan pajok thek ma. Karbi Anglong hemprek kelongle pen apot, Sixth Schedule kepangtangdet pen apot, Karbi Anglong kevirdet asonlo. Lasi bangso kevir kepajokji aphan pusi APHLC karjap binong. Lake inglong akhei aphan karjap binong lake. La rat chini peme nangji. Lasi kedamtang ahut APHLC party pen akehai J I Kathar aphansi candidate ingvai ponlo. Kebi kethe akemangphar sarpi sarpo kethe kere do-an atum pen chingki chethansi alangliphan democratically ateng pen ingvai ponlo. Halaso kangvai ahut J I Kathar akehai lamchak chipilo rat aphan. Halabangso alamchak lo pini rat atum kedeng nangji pusi nelitum ahin pen kadokave rat through social media ahut chingki kapachini pon. Alangli lamchak chipilo, alangli kehai arni pen amatsi puthot arni hemprek kepalongvekji aphan alangli sai klempo. Ningkan pho angbong alangli hemprek palongvekji pusi alangli lamchak chipithiplo.